إلا الله والله أكبر. سبحان الله، الحمد لله، ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الفضيلة لصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته وصحابته وقرابته لرسول الله أجمعين. وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين، أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ولآبائنا وأمهاتنا ولجدنا ولجداتنا ولجميع الأموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وأنا أخص خاصة سيدي الشيخ محمد بن محمد الغزالي، وإلى سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى سمن مدني، وإلى سيدي سمنجاني، وإلى سيدي الشيخ سيد باقي بن سيدي الشيخ محمد رشاد الدمياطي، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah Ta'ala terus-menerus memberikan kita nikmat, diberikan umur sehat walafiat, diberikan hidayah taufik, sehingga kita bisa kembali melaksanakan apa yang disuruh Allah Ta'ala, yaitu kita melaksanakan sembahyang maghrib, kemudian beserta berjamaah, kemudian kita menghidupkan antara maghrib dan isya dengan majelis ilmu, antara maghrib dan isya membaca kitab, yaitu Kifayatul Atqiya wa Minhajul Asfiya. Mudah-mudahan apa nang kita gawi ini menjadi penghapus segala dosa-dosa kita barataan dan menjadikan gembiranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan membawa kita kepada husnul khatimah barataan. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di minggu yang lalu kita menyebutkan bahwasanya para ulama-ulama dahulu itu mereka memang terpenuhi kriteria bahwa mereka itu ulamaul akhirah. Ulama bujur-bujur nang mereka pandang itu adalah kebahagiaan akhirat. Yang mana semalam disebutakan mereka mempunyai enam sifat. Nah, pertama zuhud, yang kedua saleh, yang ketiga ilmunya nang dipentingkannya ilmu nang bermanfaat untuk akhirat. Kemudian pulang lagi luas pahaman-pahaman mereka terhadap kemaslahatan makhluk di dalam dunia. Kemudian pulang berkeinginan dengan kepahaman mereka itu akan ridha Allah Ta'ala dan la ghaira fattabi' lil jami'i litafdula. Bahasa kitanya itu di antara, napa ya, bahasa kita kriteria-kriteria orang ulama dahulu. Nah, di antaranya jar sidin termasuk Imam Syafi'i. Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad, Imam Abu Hanifah, Imam Sufyan Sauri, dan ulama-ulama nang terdahulu. Adapun Imam Syafi'i, nah, karena di antara contohnya itu adalah Imam Syafi'i. Ini ada manakib-manakib Imam Syafi'i ini, di antaranya adalah yang mana Imam Syafi'i ini menghimpun enam sifat ulama akhirat tadi. Adapun Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala, maka di antara yang menunjukkan bahwa beliau adalah seorang ahli ibadat, yaitu apa yang diriwayatkan bahwa beliau membagi malam itu menjadi tiga bagian. Sepertiga bagian untuk ilmu, sepertiga untuk ibadat, sepertiga untuk tidur. Jadi Imam Syafi'i jar membagi malam mulai maghrib sampai subuh itu tiga bahagian, sepertiga. Nah, jadi sepertiganya gasan ilmu, mutalaah, mahapal, macam-macam. Nah, kemudian pulang sepertiganya lagi gasan beribadah, sepertiganya lagi gasan istirahat. Nah, jadi memang ada jua pang kalau misalnya ulama tuh kada baguguringan ja, guring ai jua urang, cuma urang diatur urang kaytu nah, diatur kaytu nah. Nah, jadi imbang, ibadahnya ada, ilmunya ada, istirahatnya ada, karena memang guring itu termasuk adalah jua ibadat. Bila diniatakannya mempermudah gasan subuh nyaman, ya kah, kegiatan ini nyaman. Amun malam kada beguringan, siang kada beguringan, memporsir tenaga nih lah. Jangankan gasan untuk dunia, gasan ibadah kan kada bagus jua, apalagi semata-mata dunia. Nah, jadi Imam Syafi'i membagi tiga jar sidin. Kemudian berkata Ar-Rabi' rahimahullah ta'ala, Imam Rabi' ini murid sidin. Adalah Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala itu khatam Al-Quran pada bulan Ramadan 60 kali. Semuanya di dalam salat. Bulan Ramadan itu 30 hari ya Allah. Ini 60, berarti siangnya sekali tamat, malamnya sekali. Ya, kita nih lah, salambar aja tuh. Sehari salambar, malamnya salambar, dua lambar. Jadi sejus ya lah. Jus alpukat ada, jus-jusan aku jar malam tuh jar, minum jus sekalinya. Nah, jadi intinya apa ya? Imam Syafi'i itu ahli ibadah kan. Tadi syaratnya orang ulama itu ibadahnya banyak. Nah, Imam Syafi'i kada kawa dikisah lagi sudah. Sidin mengajinya aja, bah, sabulan tuh 30, sidin 60 kali, tapi khusus bulan puasa. Nah, bulan puasa tuh memang urang gasan beamaliah tuh pang, 11 bulan gasan dunia, sabulan aja gasan akhirat. Nah, ya tuh 11 bulan sudah kita mulai napa, bulan apa, imbah raya tuh lah, bagawi, bagawi macam-macam. Bulan Ramadan tuh udah ya lagi sudah, tarawih lagi sudah, polakan lagi sudah, bah sudah 11 bulan sudah mencariakan macam-macam tuh. Nah, tapi ada jua pang urang tuh lah, inya bulan Ramadan tuh nang rami aja beusaha. Usaha urang di bulan Ramadan tuh hidup banar ya, bila kada bulan puasa kada rami begawi misalnya. Nah, itu pang ujiannya tuh lah, ujian urang handak mancari akhirat tuh. Justru nang di akhir bulan-bulan akhirat sekalinya peluang rezeki itu ganal di situ. Akhirnya berapa hari pian puasa, jar? Aku nya bulan puasanya seminggu aja, jar. Haur aku, jar, malam kada guring, siang bejualan, jar. Cuma alhamdulillah pang tetukar jua ya rumah, jar. Nah, tatipu am ngintu ngarannya. Tertipu ngarannya kenapa ya? Karena bulan Ramadan tuh bulan ibadah. Buktinya Imam Syafi'i sidin sabulanan sidin 60 kali mengaji, 60 kali khatam kaytu nah. Semuanya pulang di dalam sembahyang pulang. Nah, di dalam sembahyang nih artinya sepanjangan sidin itu bulan puasa tuh jaka kita istilahnya tuh lah subuhnya imbah isyraq tuh Allahu Akbar. Nah, kena zuhur berapa puluh juz sudah sidin dah. Zuhur kena sembahyang berjamaah, betul nyambung pulang sembahyang pulang sampai asar, sampai nang maghrib, malikin nas, ilahin nas, ya, an-nas sudah. Nah, subuh pulang imbah nyambung pulang, nyambung pulang tarawih. Nah, bah itu pang sudah karamat tuh lah. Jadi ujar ulama kita, kita kada heran melihat para sahabat, para ulama-ulama itu mengaji banyak tuh jumlahnya. Pertama memang muntung sudah biasaan Quran aja yang dibaca. Jadi coba pian urang tuh lah mahir mengaji nih lah. Ada kita nang Yasin laju sedikit kan kita, wah lajunya ngintu aja. Seorang kada biasa mengaji ya Allah. Kalau urang nang biasa, sadaqallahul azim, kita membalik sini, sini sebalik sana sudah. Urang suara ngintu haja nang dibaca. Nah, itu satu. Nang kedua, Kalau urang sampai sehari khatam itu, memang kalau jar Nabi kita paling capat mengaji itu seminggu khatam. Mun ada urang sehari, itu tuh lah di luar akal sudah. Jangan dipadahkan salah, kada, maksudnya tuh itu lain akal nang anu lah, artinya nang normal tuh urang mengaji itulah, nang secara kada usah bakaramat gitu nah. Itu jar Nabi kita paling capat seminggu tuh paling capat sudah. Seminggu tuh khatam. Ada sahabat Nabi, Amr bin Al-As kah ngaran, siapa ngaran sahabat Nabi lah, nang handak mengaji sehari, jangan jar Nabi, ya, paling kada seminggu lah. Seminggu tuh paling capat sudah. Puasa paling harat nah kaya Nabi Daud jar Nabi. Nah, itu normalnya. Cuma ya tadi mun para aulia Allah, sebagian mereka ada nang sehari itu khatam, seperti Imam Syafi'i. Nah, itu. Nah, kita kada usah sekali, anu, sehari sekali gin ya lah. Nah, syukuri aja sudah bila malam 30 khataman, bujur khatam tuh ya lah, nang saurangan mengaji itu. Ada kita khatam jua pang ya umpat urang gitu jua. Urang khatam, khatam jua kita. Nah, itulah. Semuanya di dalam sembahyang. Itu buktinya Imam Syafi'i itu ahli ibadah. Dan adalah Al-Buti, nah, ngaran oleh Imam Al-Buti rahimahullahu ta'ala, salah seorang dari murid beliau, pulang muridnya Imam Syafi'i ini, khatam Quran pada bulan Ramadan setiap hari satu kali. Nah, artinya sehari semalaman tuh sekali. Kalau Imam Syafi'i kan gurunya dua kali. Nah, berkata ya Al-Hasan Al-Karabisi, aku pernah bermalam bersama Imam Syafi'i. Nah, ini kisah Imam Syafi'i terus nih lah. Rahimahullahu ta'ala lebih dari satu malam. Lalu beliau mengerjakan salat kurang lebih sepertiga malam. Maka aku tidak melihat beliau melebihi atas 50 ayat. Maka apabila beliau memperbanyak, maka 100 ayat. Dan beliau tidak melewati ayatul rahmah, melainkan beliau memohon rahmat kepada Allah untuk diberi, untuk diri beliau dan bagi sekalian mukminin dan mukminat. Dan beliau tidak melewati ayatul azab, melainkan beliau memohon perlindungan daripadanya dan memohon keselamatan untuk diri beliau dan sekalian kaum muslim mukminin. Seakan-akan telah terhimpun bagi beliau perasaan harap dan takut secara bersamaan. Maka perhatikanlah bagaimana membatasinya beliau atas 50 ayat itu, menunjukkan atas mendalamnya pahaman beliau tentang segala rahasia Al-Quran dan tadabbur beliau padanya. Jadi ujar Imam Al-Karabisi rahimahullahu ta'ala, ujar sini, tapi ini lain bulan puasa nih lah, bemalam di wadah Imam Syafi'i. Ini lain pada bulan puasa nih. Kalau bulan puasa sidin samalaman sakhataman, siangnya sakhataman. Tapi kalau malam biasa aja sidin, sini bagi tiga tadi. Untuk ilmu sampai jam 9-an atau sampai jam 10-an. Habis itu ibadah, habis itu guring. Nah, sepertiganya itu pulang bangun pulang kena. Nah, aku jar sidin melihat Imam Syafi'i ini, sidin samalaman, apa jurang sembahyang nih lah, itu kadang 50 ayat, ya Yasin lawan Waqiah misalnya. Nah, paling banyak jar 100 ayat. Nah, 100 ayat ya lah. Nah, cuma beliau apabila melewati ayat rahmat, misalnya, nah, contohnya misalnya, nah di situ tuh ada doa di dalam anu nih, di dalam Quran tuh ada kadang-kadang nang kita tuh disuruh berdoa, misalnya berdoa sidin. Kena ada kisah-kisah neraka, nauzubillah, bebacaan sidin. Ada anunya tuh nang beli anu bebacaannya tuh. Nah, jadi bila ada kisah-kisah neraka, sidin nauzubillah min zalik. Ada bacaannya, anu istighfarnya, ada anu doa perlindungannya. Nah, jadi bahasa kitanya itu kalau di dalam bulan puasa, sidin marasapi banar ayat-ayat itu. Kada banyak ada sih membaca Quran nih. Nah, jadi seakan-akan apa ya? Bahasa kitanya itu beliau itu terhimpun jar sidin. Perasaan harapnya ada, takutnya ada, kan? Di dalam menunjukkan bahwa pahaman beliau tentang Al-Quran itu luar biasa. Jadi kita kan lah kisah neraka kada tahu di Quran tuh, kisah surga kada tahu jua, pokoknya mengaji pang sudah. Nah, tapi kalau orang-orang nang paham lawan Al-Quran itu, misalnya kayak Nabi itulah, alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir ya. Itu kadang-kadang sampai berpuluh-puluh kali alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Kada kawa nyambung lagi nah kisah kubur pang, kan kisah kubur ini kan kisah sedih di situ tuh padahal nah. Nah, taulang ada nang rabah memikirakan ayat tadi tuh. Kaya apa aku dikubur, kaya apa dikubur. Kalla saufa ta'lamuna summa kalla saufa, ya rabah urang kan. Di kita malah urang rabah tuh langsung tertawa lagi malah, kenapa jar itu jar nah. Nah, urang marasapi lawan ayat tadi itu. Nah, Imam Syafi'i itu nah kaya itu tuh sidin jar. Nah, jadi artinya sidin paham lawan Al-Quran tuh. Nah, sehingga mengaji sidin, kenapa ya kada kawa laju sidin, kecuali bulan puasa tuh sidin. Berkata Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala pulang, aku tidak pernah kenyang. Nah, ini Imam Syafi'i lah, lain Syafi'i wayah ini lah. Imam Syafi'i wayah ini kanyang jua. Dua piring jua lah. Ujar Imam Syafi'i, nah kalau bahasa Arabnya, ma syabi'tu munzu sitta asyarata sanatan. Aku tidak pernah kanyang semenjak 16 tahun, jar sidin. Jadi 16 tahun tuh lah kada suah nang bujur-bujur nang jar kita tuh mariga tuh kada suah Imam Syafi'i. Kenapa, jar sidin? Karena sesungguhnya kanyang itu akan memberatkan badan, satu, mengaraskan hati, ya kulir tuh jar kita tuh lah kanyang tuh, menghilangkan kecerdasan. Nah, membuuk, membungul, sudah kanyang parut tuh buntu dah. Buntu tuh pang ya lah, kada kawa lagi berpikir sudah. Nah, munnya kanyang tuh lah, munnya makan, munnya lapar pulang kada ada pikiran tuh pang jua. Nah, ini maksudnya makan jua, cuma kada sampai kanyang banar tuh. Dan pulang jar Imam Syafi'i mengundang rasa mengantuk dan tidur. Parut kanyang, mata mengantuk. Itu sudah ada nyanyiannya bahari itu sudah. Dan melemahkan dari beribadat. Nah, jadi berapa buting lah efek sampingnya tuh. Nah, pertama barat awak, yang kedua hati karas, yang ketiga hilang kecerdasan, nang keempat cepat guring, nang kelima malamahakan ibadat. Nah, bawai aja sembahyang tasbih, mun bah makan tuh aku kawa ai sembahyang duduk aja gin jar. Nah, kada hingkat tuh pang sudah. Nah, cuma mun lapar pulang leh, mun lapar pulang mah kada kawa jua. Nah, jadi beisi aja tuh, cuma kada kanyang jar sidin. Maka perhatikanlah hikmah perkataan beliau dalam menyebutkan keburukan kanyang dan kesungguhan beliau dalam ibadat. Karena beliau menjauhi kanyang untuk beribadat. Dan dasar ibadat itu adalah menyedikitkan makan. Jadi artinya asal ibadah itu adalah kada banyak makan, nah, supaya kuat. Nah, supaya kuat kaya itu nah. Amun inya lamun ya kita perasaan kita masing-masing bulan puasa tuh lah, mun pina bebuka kanyang dah. Tarawih itu bilang nang bakuak-kuak aja muntung tarus tuh ya Allah. Oh, ya. Karena hilang tinggalakannya lagi sudah. Mana aja, aku ja kawa empat rakaat aja, sisanya handak berabah dah awak aja. Nah, tuh. Amun kita makan tuh lah, buka puasa coba ya, bila kita lah anunya makan, minum, minum, nasi ada atau kurma sedikit, dah kalanggar lagi sudah. Penyaman banar tuh maghrib isya tuh lah. Nah, tapi amun sudah nang kita banyak makan, mahalati jadwal imamnya, siapa imamnya nih jar. Bilang ini ya lambat jar. Di rumah am sudah. Nanti pang di masjid siapa imamnya? Ah, si anu laju nih jar. Nah, mun kalajuan pulang ya lah, ya nang akhirnya tahambur tuh di sajadah. Kacang ada, sumangka ada. Napa ya kanyangan tuh. Nah, jadi ujar Imam Syafi'i, aku 16 tahun jadi kada suah kanyang lagi. Suruh napa ya? Karena si handak ibadah supaya kuat tadi itu. Berkata Imam Syafi'i pulang, aku sama sekali tidak pernah bersumpah dengan nama Allah, baik secara benar ataupun secara dusta. Perhatikanlah, jar sidin, penghormatan beliau dan memuliakan beliau terhadap Allah Ta'ala, dan hal ini menunjukkan atas pengetahuan dan ma'rifah beliau dengan kebesaran Allah Ta'ala. Maksudnya apa ya? Aku, ujar Imam Syafi'i, kada suah basumpah membawa nama Tuhan tuh. Bujur kah kada kah, kada suah. Itu ujar ulama kenapa ya? Itu adalah penghormatan beliau lawan Allah. Artinya kita membawa ngaran Allah Ta'ala tuh untuk kepentingan kita tuh lah. Ya Allah, untuk kepentingan kita. Kalau bersumpah tuh kan gasan kita tuh. Demi Allah nah jar. Kan membawa nama Allah padahal nang dijual sumangka aja. Lillahi ta'ala aja ini aja bujuran ya, ini aja hanya nukar semalam ya. Banda nang murah aja bersum. Jadi nama Allah tuh kayak murah tuh nah. Jadi aku jar Imam Syafi'i kada suah besumpah-sumpah membawa ngaran Tuhan. Baik nang bujur apalagi nang kada bujur. Kada aku besumpah, kenapa ya? Artinya orang tuh ngaran Tuhan tuh tinggi. Nama Allah tuh besar, kada kawa sembarangan membawa atas nama Tuhan. Kalau orang Arab leh, orang Arab tuh kadang-kadang wallah, demi Allah aja. Apakah sedikit-sedikit nang sandal kata sipak sebelah, wallah, lillahi ta'ala, lain aku aja mengambil menyipaknya aja. Jadi seakan-akan orang bahari itu kalau sudah bersumpah nama Allah itu, itu sumpah nang pejabat, sumpah nang berat, mengambil ampun orang, bunuh orang misalnya, nang perkara pacang dihukum mati, lillahi ta'ala ya nya wani bersumpah tuh. Tapi amun perkara-perkara nang mudah-mudah aja, andak sepida kada ingat ya kalau langsung aja mana nih ja. Wallahi demi Allah aku mandak sini nah aja. Jadi jar orang uma sepida nih, nah, Tuhan jua dibawa-bawa. Jadi membawa ngaran akhirnya sehingga nama Allah tuh kada berharga lagi sudah. Nah, jadi orang dahulu tuh kada sembarangan nyambat nambah sumpah-sumpah kecuali ini kan bila anu, bila ikam pukuli orang kan bila pina ayo mau kada bujur-bujur nah berat sanksiannya nih. Lalu aja anu, aku jaka-jaka ada nah, Quran nah lillahi ta'ala bujurannya. Aku jaka kada diancam kayak itu, jaka kada berat nih kada bersumpah aku aja. Nah itu. Ada kita ya tadi. Lillahi ta'ala tuh bang terus. Kada ingat apakah lillahi ta'ala terus ya lillahi ta'ala aku aja. Jadi seakan-akan tuh ya tadi nama Allah tuh kada besar lagi, kada anu lagi sudah. Nah, kada berat lagi sudah. Oh, ini pejabat-pejabat orang bersumpah tuh lah. Mana Qurannya sini nah aja. Nah, nah, ya sumpah aja. Uma jar urang berat pian tahu lah. Orang bahari tahampas Quran menyalamat mula lakatan dulu. Nah, jar gurunya lamat tuh aja. Ya, artinya saking beratnya Quran tuh nah. Wah, ini mana Qurannya? Nah, andak nah kepalaku nah aja, berbiji mah handak aja. Nah, ulun bisa dihiau orang pian 15 biji membawa Quran sidin ke rumah. Bahkan juga sebiji kan jadi aja, kok kada aja sebiji anu 15 membawa. Nah, dahulu tapi itu ya tadi lawas dia matian deh orangnya dah. Nah, supaya bujur tuh artinya aku nang bujur nih. Ya kok sebiji aja kan mau cukup ya, ada aja 15 berbagi 15 ikung di sini siapa-siapa saksinya. Nah, jadi artinya kada berat lagi Quran tuh sudah. Nah, jadi Imam Syafi'i kada wani bersumpah. Jadi kita artinya kayak itu jua tuh lah kita tuh menang amun pina kada jangan nang bersumpah-sumpah tuh kecuali ya tadi berat hukumannya. Iya. Kemudian Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala ditanya tentang satu masalah. Lalu beliau berdiam. Maka dikatakan kepada beliau, "Mengapa engkau tidak menjawabnya?" Beliau berkata nih, "Hingga aku mengetahui yang lebih utama itu pada diriku," jar sidin, "atau pada diamku atau pada jawabanku." Maksudnya tuh kalau bahasa Arabnya lah, sidin menjawabi hukum tuh. Menjawabi hukum masalah-masalah tuh kada langsung jawab. Sidin berdiam dahulu. Napa jar urang pian kada menjawab? Ujar sidin, aku berpikir dahulu. Apakah aku nih baik berdiam kah, baik kujawabi kah? Mana bagusnya, apakah aku berdiam kah, kujawabi kah? Nah, itu ujar ulama tentang Imam Syafi'i itu bagaimana sidin kehati-hatian sidin, bagaimana muraqabah dan penjagaan beliau terhadap lidah. Nah, kadang-kadang tuh lah kita tuh lah jawabi. Rupanya nang betakun nih tapi penting jua inya. Ya kalau mudahnya kada penting banar aja ditakuni jua. Maulah kita anu aja, handak tahu jawabannya aja. Ada jua nang jawaban mauji aja misalnya betakunan nih. Imam Syafi'i, lihati dulu jawabanku nih bagus kujawabi kah kada. Amun kujawabi inya tuh nah bujur-bujur betakun kada. Amun kada kujawabi kira-kira kaya apa inya. Mun kada kujawab kenapa? Kada apa-apa ai jua aja. Mun kada dah ai, usaha. Ada Imam Syafi'i kan ditakuni atau imam siapa kan tuh lah. Ya, wahai tuan imam, seandainya ada orang mati jar, ada manusia nih, kepalanya manusia, batisnya batis gajah. Tu wajibkah disambayangi kadakah? Nah, diam ai nang ditakuni nih, ulun lupa ngaran di ulamanya siapa tuh lah. Ada orang meninggal, manusia tapi batisnya gajah. Jadi ujar nang anu, nang ditakuni guru nih, guru nang ditakuni, adakah kaya itu jar sidin? Adakah terjadi sudah? Kada, misalnya haja guru ai jar. Kada usah jar sidin, buang-buang pertanyaan aja. Kada terjadi jua tuh. Nah, ada jua nang batakun ya tadi. Seandainya terjadi ada manusia dua kepala jar pulang, lakian lawan kepala bibinian nih. Kan bahari kadada pang kisah nang gampiran nang itu. Jadi jar sidin, adakah nang kaya itu? Kadada, dusa ditakuni. Membuangi masalah aja, membuangi pertanyaan aja. Kaina aja takunakan nang ada aja. Nah, itu urang saya hati-hatinya tuh menjawab itulah. Nah, Imam Syafi'i ini sih kenapa maka kada menjawabi? Karena jar sidin, aku kada tahu nang mana nang lebih afdal, apakah aku afdal badiam atau aku menjawab. Kalau inya sudah kupikirakan, afdal kujawab, oh ini kada kawa kada dijawab ini nih, penting ini, jawab sidin. Tapi punya kada, kada. Bahkan jar ulama Imam Malik pun ketika ditakuni 40 masalah, rasanya 11 saja dijawab sidin. Atau 11 lagi nang kada dijawab, sisanya dijawab sidin. Kada tahu kah? Tahu ai sidin. Cuma jar sidin cukup ngintu haja gin sudah. Pertama, menjaga akan hati sidin, ya kah? Hati nang menjawab nih. Karena bila kita tuh lah biasanya tuh lah, wah sidin kam jar ditakuni dapat tarus jar. Ya tadi kita belajar malam tadi itulah, kalau ada ujubnya di hati itu ya kalau, oh mah pintar banar sidin eh jar. Nah, jadi jar sidin 11 malah masalah ini takunakan ka lain pulang. Di lain masih ada lagi jar sidin. Nah, itu Imam Malik jua. Kada hakun sidin, kanapa ya? Kalau ria, kalau ujub, macam-macam. Nah, kalau si murid nang batakun, "Uh, guruku kam alim banar ya kam." Seberataan kada dijawab sidin, seberataan kada tahu, tahu tarus sidin ja. Nah, kita nang mandangar kita tuh tahu tarus tuh kaya apa jua. Nah, itu urang menjaga hati itulah. Nah, kemudian padahal lidah adalah anggota yang paling menguasai pada para fuqaha dan anggota yang paling sulit dipelihara dan dikalahkan. Dan dengan ini menjadi jelaslah bahwa beliau tidak berbicara dan berdiam melainkan untuk memperoleh keutamaan dan mencari pahala. Jadi diamku nang ini berpahala kada? Jawabanku ini berpahala kada? Amun kada jadi pahala, baik badiam ai. Nah, itu urang dahulu tuh lah kada sembarangan tuh. Kemudian berkata Ahmad bin Yahya bin Ibnil Wazir, pada satu hari Imam Syafi'i radhiyallahu an keluar dari pasar. Keluar Imam Syafi'i dari pasar lampu hias. Nukar lampu kah apa kah inilah sidin lah. Maka kami pun mengikuti beliau. Maka tiba-tiba ada seorang laki-laki yang mencela dan mencaci seorang laki-laki dari kalangan ahli ilmu. Maka Imam Syafi'i radhiyallahu anhu menoleh kepada kami dan berkata, "Peliharalah pendengaran kalian dari memperdengari perkataan yang kotor, sebagaimana kalian menjaga lidah-lidah kalian dari menuturkannya. Karena orang yang mendengari itu berkongsi dengan orang yang mengatakannya, karena orang yang bodoh itu dia akan melihat kepada sesuatu yang buruk yang ada di dalam wadahnya. Lalu dia berusaha untuk menuangkan ke dalam wadah-wadah kalian, dan jikalau kalimat perkataan orang yang bodoh itu ditolak, niscaya akan beruntung orang yang menolaknya, sebagaimana akan celaka orang yang mengatakannya." Jadi jar Imam Syafi'i ketika beliau ni bajalanan lawan murid-murid sidin lah di pasar lampu nih. Nah, lalu di pasar itu ada urang bahualan. Nah, basasambatan urang siapa? Ada urang ahli ilmu jua. Nah, mungkin oh santri kah siapa kah? Lalu Imam Syafi'i jar manoleh kepada kami. Dah, jaga talinga kalian. Bahasa Banjar kada usah umpat badadangar. Lewat haja sudah. Kada usah umpat manalinga bahasa Banjarnya nih. Jaga jar sidin pendengaran kalian sebagaimana kalian menjaga mulut kalian daripada membicarakannya. Nah, kenapa? Karena urang nang mandangar itu pahalanya aja. Karena urang nang mandangar itu jar sidin sama lawan urang nang berkata. Artinya bahasa kitanya tuh lah kadang-kadang kita tuh lah apabila kita tuh mendangar urang pina ribut di manakah, makinnya kita manahapi mendangar. Urang nang dua laki bini misalnya bakalahi dalam rumah, nang di higa rumah ni warung ada minuman. Seharusnya tuh kita yang mendangar, "Ah, pian teh dasar pian teh." Anu berapa cel tadi cel. Bulik lagi ha. Ada yang ini baistilah mendengar, diam, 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 napa jar sidin? Nah, bakalahi pulang ya. Nah, ya. Iya pulang nih, jar, bakalahi pulang acil nih lawan laki jar. Nah, itu kita nang mandangar tadi tuh lah, seandainya pandiran nang urang nang bakalahi tadi tuh kada baik, kita dapat jua dosanya. Kita dapat jua karena apa? Nang mandangar dan nang bapandir, ujar Imam Syafi'i, sama berserikat di dalam dosa. Kaya itu nah. Nah, jadi karena jar sidin ya tadi, bila kita mandangar nang itu, taumpat jua. Urang nang dikatakan urang itu, jar sidin, urang bodoh itu nang dikaluarakannya mesti nang kada baik, kada baiknya. Nah, maka kita nang mandangar ni seakan-akan wadah. Urang tu lah berkata nang kada baik nih, membuang perkataan kada baik. Nah, wadahnya talinga kita nih. Harau kita taumpat jua kada baik. Alhamdulillah. Urang tu kan bungul, esa kada pintar gini, itu kan kada baik tu kata-kata tuh. Itunya membuang ngarannya, membuang wadah kotoran, membuang sesuatu kotoran. Saya kita nih nah, maurak talinga makin mana HP lagi. Itu sama kita membuati ke talinga kita nang kada baik. Sehingga takumpul nang kada baiknya di talinga saurang. Pas saurang jua kada baik jua tu kina. Mamuntahakan kina kita nih, kan hibak talinga nih. Muntahakan kina, ladangi ja pandiran sidin nang katuju badangar tadi tu. Kada jauh daripada nang didangarakannya. Nah, itu ipik samping kita badadangar nang kada baik tu lah. Nah, tayung kita mandangar, ni katuju. Oh, iya kah? Oh, hiih lih ja. Nah, maaf lah, nang kadang-kadang kita tu lah, nang bahari ini di kampung haja pang leh, nang sambil minum teh, iya kalo, sambil mambuati sinduk, sambil makan wadai. Nah, jadi tukang warung nih handak bajauh, tiak belum bayar lagi. Maka nang di warung nih gerunuman nyambati urang barataan. Nang duduk di warung nang basusun nih, anu jia aja, anu pa jia, anu pa ai, anu pa aja. Jadi nang acil warung nih nang paling tahu berita sidin sudah. Kenapa ya? Setiap kali nang belanja mesti duduk di situ. Pasti bapandiran. Nah, takumpul lah hati ja pandiran acil tadi itu. Sama ja kena akhirnya. Kenapa ya? Karena sih banyak banar manumpahi, apa jar urang, manampung wadah-wadah nang urang nang kada baik tadi itu. Tapi mun duduk di higa langgar, duduk di higa masigit, umpat badadangar jua, iya kah? Insya Allah nang baik-baik jua kaluarnya kina di muntung kita tu. Insya Allah tu kita bila kita rancak tu badadangar nang baik-baik tu lah, pamandiran kita tu baubah jua kina jadi baik jua. Tadi mandangar kata-kata ulama, ya kan, nasihat-nasihat, kaina sampai ka rumah tu kina pabila kah, anu nak, ayo nak ja, sadang dah sembahyang aja ja. Nah ja mama kaji tadi saya nyuruh ulun sembahyang ja. Nah, wahini baubah sudah. Wahini anu udah babaik, kenapa yo? Didangarakannya nang baik-baik. Apabila kita katuju mandangar nang kada baik, ya kah? Muntung kita ni nanya kan talinga nih. Kaluarnya di mana nih ya? Nang kita dangar di mana nih? Di muntung kina. Pian tu lah mandangar di HP kah di mana kah? Kada mungkin pian simpani pandangaran tu, kada mungkin. Ada tu kina takaluar tu saminggu kah? Anu yang aja sambil handak guring. Ada dangar lah habar lah aja. Nah, lihat aja kisahnya tu. Sama lah nang dikisahkan nang dalam HP tadi tu. Nah, itu tu. Buruknya pendengaran. Karena urang nang, ujar sidin tadi, urang nang mengatakan itu, inya mambuangi ka dalam wadah-wadah, manuangkan ka dalam wadah-wadah. Wadah-wadah tu ya talinga. Nah, kita umpat nah manalinga jua. Harau kita taumpat jua kada baik, itu aja sudah. Dosanya dapat, hasilnya iya, kaytu nah. Nah, tapi mun urang tu katuju badangar nang baik-baik, kisah ilmu, kisah akhirat, macam-macam majelis, sana tu pengajian, situ pengajian, pengajian jua pang, ya Allah, cuma imbahnya tu, imbah urang gurunya bulik, pengajian pulang baasa, sasama bubuhannya jua dudukan, lawas pada guru babacaan. Urang jam 4 tuntungan nih setengah 6, jadi jar laki napa maka setengah 6 lawasnya pengajian. Ah, jam 4 bulikan, mbah pang napa maka lawasnya? Membuka majelis pulang baasa, menghabisakan tapai segala nang guguduh tadi itu nah belum habis lagi. Nah, habis ya itu akhirnya kada bagus. Nah, itu nang ipik sampingnya nih. Jadi imbah sudah bila Allahumma shalli ala Muhammad, bubar bulikan lagi ha. Ya kalau banyak lagi di rumah gawian macam-macam lagi. Nah, kenapa ya? Nih bahaya talinga tadi itu. Talinga ni kena kaluar di muntung kena, lalu kada baik jar sidin. Itu ujar Imam Syafi'i. Jar sidin. Jangan mendangarakan, jangan menalinga, terusakan aja. Nah, itu ada kita kan bila melihat urang pina nang napa teh aja, singgah baistilah. Iyalah, kita ni termasuk ai jua. Bila kita lah ada pina ribut ya kalo, oh baistilah ai balambat mendangarakan. Nah, urang lajui seharusnya tuh kaya itu. Ya, itu seharusnya supaya kaya tabawa bulik kita. Berkata Imam Syafi'i pulang. Nah, ini kita Imam Syafi'i aja kena, imam siapa pulang nah. Sampai kena Imam Hanafi ada jua kena kata-katanya kena. Ini Imam Syafi'i dulu lah. Nang paling banyak menang Imam Hanafi ini bini sidin lah han. Kemudian terus berkata Imam Syafi'i rahimahullahu taala, seorang ahli hikmah menulis surat kepada seorang ahli hikmah, jar sidin, yang isinya, urang ahli hikmah ni artinya urang nang syair, penyair, tapi urang tu dasar bujur nang hikmah ni lah, nang kawa, hikmah ni jar ulama kita tu, inya ni pandirannya tu bilang kaya ilham ai sudah, inya kada sembarangan, tapi inya bepandir bujur kaya itu nah. Itu ahli hikmah ngarannya. Di antara ahli hikmah ini ja urang tu kada banyak pandir. Pandirannya tu bagus, hikmah tu. Ada kita ni kan kada kawa ditulis pandir kita sebab banyak nang sia-sia pada nang, kalau urang tu bila bepandir, wah, catatan tu dicatat. Nah, itu tu sudah. Jadi ujar Imam Syafi'i nih, ada ahli hikmah jar sidin menulis surat. Sungguh engkau telah diberikan ilmu, maka jangan engkau kotori ilmumu itu dengan kegelapan dosa. Maka engkau akan tetap tinggal di dalam kegelapan pada hari yang berjalan ahli ilmu dengan cahaya ilmu mereka. Nah, bahasa kitanya itu napa ya? Kalau kita sudah berilmu, ya kah? Jangan lagi dikotori. Nah, ilmu itu kan nur. Ilmu itu cahaya. Nah, jangan lagi, jar sidin, dikotori ilmu tadi dengan dosa. Kenapa? Karena jar sidin urang beilmu tu tetap bejalan, tapi cahayanya kadada lagi sudah bila inya begawi dosa. Ya urang beilmu nih lah, ya Allah, urang beilmu nih tetap ai ha. Nah, cuma kada kawa lagi menerangi hidupnya sudah. Kenapa ya? Karena inya dicampurinya lawan gawian dosa. Jaka bahasa kasarnya itu, kalau kita sudah beubah haluan, rajin mengaji, beilmu sudah, ya kah? Jangan lagi itu sudah. Nah, kaina, ah, sidin iya jua tabuat jua mengorupsi ja. Maka sidin pengajian, ya itu tadi tu pang. Karena kada kawa jadi nur ilmunya tu, nah, kada memberikan cahaya gasan inya. Nah, maka engkau akan tetap tinggal di dalam kegelapan pada hari yang berjalan ahli ilmu dengan cahaya ilmu mereka. Urang bejalan terus sampai sudah, saurang kada sampai-sampai masih. Kenapa ya? Saurang kegelapan. Padahal saurang ni beilmu jua. Napa ja si anu lambatnya bejalannya, kada sampai-sampai lagi nya. Singgah sakanya berapa singgah di warung ini, singgah, ini singgah ja macam-macam. Nah, itu maksudnya tu tagawi dosa masih lambat sampai kena. Nah, kemudian kaina sambungannya. Adapun zuhud. Nah, zuhud lah bahasa Arab, lain juhud. Bahasa zuhudnya Imam Syafi'i kaina pulang minggu kina pulang, insya Allah. Nah, jadi ya tadi ulama-ulama nang tadi itu tuh lengkap, zuhudnya lengkap, ibadahnya lengkap, segalanya lengkap urang. Nah, itu jadi kita insya Allah kita sambung masih tentang Imam Syafi'i ini manakibnya di minggu akan datang. Mudahan barataan panjang umur, mudahan sehat, mudahan kita ini terbimbing ya kah, hati kita oleh Allah Ta'ala berkat ilmu, berkat Imam Syafi'i, berkat orang-orang saleh yang kita sebut namanya di sini. Mudah-mudahan rahmat Allah Ta'ala selalu menyertai kita barataan, sehingga apa yang kita niatkan dikabulkan Allah, apa yang kita hajatkan dikabulkan Allah Ta'ala, komplek kita diberikan keamanan, tentram, sejahtera dunia akhirat, dan mudah-mudahan kalau memang jua habis, mudah-mudahan husnul khatimah barataan. Amin, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma, wa zidna ilma, wa zidna ilma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Bal ya karim. Alhamdulillah.